Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗнче шур халатлисем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре вӑй хуракансем кӑҫал вырӑс драма театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑшт маларах вара Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пысӑк сыпӑсен эндопротезировани ҫивӗч ыйтӑвӗсем ятпа халӑхсем йышӗнчи ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Татьяна Раевская корреспондент тӗпӗ-йӗрӗпе каласа кӑтартать. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ пациентсене тӗнче шайӗнчи медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ахальтен мар ҫулсерен Чӑваш Ене сипленмешкӗн ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенчен ҫӗр-ҫӗр ҫын килет. Пулӑшу кӗтекенсене сыватмалли майсем ҫителӗклӗ кунта. Паха имплантсем, хальхи йышши кӑткӑс оборудовани, ӑста специалистсем. Пысӑк сыпӑсен амакӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе ҫулсеренех пирӗн республикӑна тӗрлӗ регионтан ӑслӑлӑхпа практика конференцине травматолог-ортопедсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин опытне ӑса хывмашкӑн кӑҫалхипе 12-мӗш хут килсе ҫитрӗҫ ӑстасем. Пӗр иккӗленмесӗр ортопедсемпе травматологсем те, медицинӑри ытти специалист пирки те паянхи пурнӑҫри паттӑрсем теме пулать. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр талӑкӗпех Гиппократа тупа тунине асра тытса кашнин пурнӑҫне ҫӑлса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче уйрӑмах йывӑр килчӗ вӗсене. Мана килӗшет-ха манӑн ӗҫ, мӗншӗн тесессӗн ҫын питӗ йывӑр состоянипе пирӗн патне килет те, и санӑн мӗнле майпа пулӑшмалла ҫав ҫынна. Потому что мӗншӗн тесессӗн эпӗ ланатӑп, то что ҫавӑн ҫыннӑн килне каймалла, ӑна килте килеҫҫӗ. Май 19-та мана питӗ йывӑр пулчӗ. Ак ҫакӑнта чӗре ҫинче темле йывӑр япала пусать, пусать, пусать мана. Эп кайран мӗн сознани ман ҫухалнӑ. Мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ эп ӑна астумастӑп. Уҫатӑп та куҫа. Йӗри-тавра ман умра вот ҫак шурӑ халатсем, шурӑ маска. Унтан вӗсен ӑшӑ та вот ҫавӑн пек тӑванла пӑхнӑ куҫ. Вӗсем мана вӑй пачӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, пурӑнатӑп халь. Пурӑнатӑп. Спасибо. Сире пурсӑра та праҫник ячӗпе. Паян Чӑваш Енре сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче 27 пин ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 5 пинӗшӗ – тухтӑрсем. Пурнӑҫ таппипе тан утса медицина ӗҫченӗсем ҫӗнӗ технологисене алла илеҫҫӗ. Ҫапла ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗне вӑрӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Ахальтен мар иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе сывлӑх сыхлавӗ наци проектне пурнӑҫлас енӗпе ҫӗршыври 85 субъект хушшинче Чӑваш Ен иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ӗҫтешӗсене саламланӑ май сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансенчен кашниех чыса тивӗҫтерӗ вӑл. Тивӗҫлӗ награда илнисенчен пӗри Вӑрмар районӗн сыватмӑшӗнчи стоматологи тытӑмӗн ертӳҫинче тӑрӑшакан Алевтина Семенова пулчӗ. Тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ӗҫе эпир пурте юрататпӑр хамӑр ӗҫе. Пирӗн коллектив питӗ туслӑ. Ҫав пандеми ҫине пӑхмасӑр эпир пӗр коллективпа туслӑ тӑрса, харӑссӑн тӑрса пӗрмаях ӗҫе ҫӳренӗ. Пире вӑл хӑратмарӗ. Эпир ӗҫлесех тӑратпӑр. Тав хучӗсемпе ытти наградӑна илекенсем самайӑн пулчӗҫ уявра. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев, Юрий Марков.